Une nouvelle d'Edgar Allan Poe, Morella. Cela tel qu'en soi-même et à jamais immuable par nature, Platon. J'éprouvais pour mon ami Morella une affection profonde mais très particulière. J'avais fait sa connaissance par hasard il y a bien longtemps et depuis notre première rencontre, mon âme brûlait de feux qu'elle n'avait jamais connus. Mais ces feux n'étaient pas ceux d'Eros et la conviction croissante que je ne pourrais jamais ni définir leur nature insolite, ni réguler leur passion ambiguë, tourmentait amèrement mon esprit. Cependant, nous fîmes plus ample connaissance et le destin nous unit devant l'autel. Jamais je n'ai parlé de passion, ni songé à l'amour. Elle, de son côté, fuyait la société, et comme elle n'était attachée qu'à moi, elle me rendit heureux. C'est un bonheur d'être émerveillé. C'est un bonheur de rêver. L'érudition de Morella était profonde, ses talents étaient hors de commun. Je puis en témoigner, et la puissance de son esprit considérable. Je le sentais si bien que dans de nombreux domaines, je devins son élève. Très vite, cependant, je me rendis compte que, probablement en raison de son éducation à Presbourg, elle disposait devant moi bon nombre de ces écrits mystiques, que l'on considère généralement comme de simples rebuts de la première littérature allemande. Pour je ne sais quelle raison, ces livres-là constituaient son objet d'étude favori et constant. Et si, au fil du temps, ils sont aussi devenus le mien, c'est sans doute dû à la simple, mais très efficace, influence de l'habitude et de l'exemple. Aussi loin que je puisse en juger, dans tous ces domaines, ma raison n'était aucunement impliquée. Mes convictions, ou alors je ne me connais plus moi-même, n'étaient en aucune façon inspirées par un quelconque idéal. Et sauf erreur de ma part, rien du mysticisme de mes lectures n'aurait pu se deviner, ni dans mes actes, ni dans mes pensées. Persuadé de tout cela, je m'abandonnai sans réserve à la direction de ma femme et pénétrai avec ardeur la noire complexité de ses études. Et là, lorsque penché sur des pages maudites, je sentais un esprit maudit qui s'embrasait en moi, Morella posait sa main froide sur la mienne et ramassait dans les cendres d'une philosophie morte quelques mots sourds et singuliers dont l'étrange signification se gravait dans ma mémoire. Alors, des heures durant, je demeurais à ses côtés et me laissais bercer par la musique de sa voix jusqu'à ce que, à la longue, cette mélodie se teinte d'effroi. Une ombre alors enveloppa mon âme et je pâlis, frémissant intérieurement à ces tonalités surnaturelles. Et ainsi le bonheur soudain se fondit dans l'horreur et la beauté devint monstruosité comme la vallée de l'Hinnom est devenue Guéhenne. Il n'est pas nécessaire de décrire la nature exacte de ces traités qui, issus des volumes que j'ai mentionnés, formèrent pendant très longtemps les seuls motifs de conversation, ou presque, entre Morella et moi. Les gens versés dans ce qu'on pourrait appeler la morale théologique les concevront aisément. Pour les autres, ils demeureraient pour le moins incompréhensibles. Le libre panthéisme de Fichte, la palingénésie modifiée des pythagoriciens et surtout les doctrines de l'identité avancées de Schelling étaient en règle générale les sujets de discussion les plus attrayants aux yeux de l'imaginative Morella. Cette identité qu'il appelle personnelle, Locke la définit, je crois, comme la permanence de l'être rationnel. Étant donné que par personne, nous entendons une nature intelligente douée de raison et qu'une conscience accompagne toujours la pensée, c'est cette conscience qui fait de nous ce que nous définissons par nous-mêmes, nous distinguant par la même des autres êtres pensants et nous donnant notre identité personnelle. Le principium individuationis, l'idée qu'au moment de la mort, cette identité puisse être ou non perdue à jamais, fut pour moi de tout temps un objet de réflexion d'un immense intérêt, moins pour le caractère passionnant et déconcertant de ses conséquences que pour l'attitude agitée et troublée de Morella lorsqu'elle en parlait. Mais à présent est venu le temps, en vérité, où l'étrangeté de la nature de ma femme m'oppressait comme un mauvais sort. Je ne pouvais plus supporter le contact de ses doigts pâles, ni le ton grave de son langage mélodieux, ni l'éclat mélancolique de ses yeux. Elle se rendait compte de tout cela, mais ne me le reprochait pas.
Elle semblait avoir conscience de ma faiblesse ou de ma folie, qu'en souriant elle appelait ma destinée. Elle semblait également avoir conscience de la cause de mon éloignement progressif, cause que pour ma part j'ignorais. Mais elle ne me donnait nul indice à son sujet, ni ne faisait allusion à sa nature. Cependant, elle n'était qu'une femme et dépérissait chaque jour davantage. Avec le temps, une tache pourpre apparut sur sa joue et les veines bleutées de son front pâle se mirent à gonfler. Par moments, j'en ressentais de la pitié, mais je croisais alors la profondeur mélancolique de son regard et mon âme se trouvait mal, défaillée du vertige de celui qui contemple tout en bas quelque abîme lugubre et sans fond. Dirais-je alors que j'espérais constamment, ardemment la mort de Morella ? Oui, mais le fragile esprit demeura cramponné à son habitacle de chair pendant de nombreux jours, de longues semaines et de longs mois fastidieux, si bien que mes nerfs torturés finirent par prendre l'ascendant sur ma raison. Cette attente me rendit furieux et un démon au cœur, je me mis à maudire les jours, les heures et les minutes douloureuses qui semblaient s'allonger, s'étirer, tandis que sa faible vie déclinait comme les ombres dans le jour finissant. Mais un soir d'automne, où aucun souffle de vent ne venait troubler l'atmosphère, Morella m'appela à son chevet. Une brume indécise envahissait la terre, une chaude lueur se répandait sur les eaux, et il semblait, au milieu des riches couleurs d'octobre de la forêt, qu'un arc-en-ciel fût tombé du firmament. « Voici venu le jour parmi les jours, » dit-elle tandis que j'approchais. « Le jour parmi les jours où il faut vivre ou mourir. C'est un beau jour pour les fils de la terre et de la vie. Ah, et plus beau encore pour les filles du ciel et de la mort. » Je l'embrassai sur le front et elle poursuivit. « Je vais mourir et pourtant je vivrai. Morella, jamais n'est arrivé le jour où tu aurais pu m'aimer, mais celle qui dans sa vie tu abhorras, dans sa mort tu l'adoreras. Morella !» Je le répète, je vais mourir, mais j'emporte avec moi le gage de cette affection, ah si ténue, que tu ressentis pour moi, Morella. Et quand mon esprit sera envolé, l'enfant, lui, vivra, ton enfant et le mien, celui de Morella. Mais les jours à venir seront pour toi jours de chagrin, ce chagrin qui est la plus tenace des impressions, comme le cyprès et les arbres, le plus persistant. Car le temps de ton bonheur est révolu, et la joie ne se cueille pas 2 fois dans une vie, comme la rose du Paestum, 2 fois dans une année. À l'avenir, il te sera interdit de jouer au jeu de l'amour à la manière de l'homme de Théos, mais dans l'ignorance du myrte et du pampre, tu porteras en tout lieu ton suaire, comme le font les musulmans de la Mecque. « Morella !» m'écriai-je. « Morella, d'où tiens-tu tout cela ?» Mais elle détourna son visage sur l'oreiller. Ses membres furent parcourus d'un faible tremblement, et elle mourut ainsi, sans un mot de plus. Cependant, ainsi qu'elle l'avait prédit, son enfant, à qui elle avait donné naissance au moment de mourir, et qui ne respira qu'au moment où sa mère cessa de le faire, son enfant, une fille, vécut. Elle grandit étrangement, en stature et en intelligence, à l'exacte ressemblance de celle qui n'était plus, et je l'aimais d'un amour plus fervent que je n'aurais jamais imaginé pouvoir en ressentir pour quiconque sur terre. Mais très vite, le ciel de cet amour pur s'assombrit, et la tristesse, l'horreur et le chagrin s'y amoncelèrent comme des nuages. J'ai dit que l'enfant avait étrangement grandi en stature et en intelligence. Étrange en effet fut l'accroissement rapide de sa taille. Mais terrible, oui, réellement terribles étaient les pensées tumultueuses qui m'assaillaient, tandis que j'observais le développement de son intellect. Comment aurait-il pu être autrement quand je découvrais chaque jour dans les idées de l'enfant les capacités adultes et les aptitudes de la femme ?
quand les leçons tirées de l'expérience tombaient des lèvres de la petite enfance, et quand je voyais heure après heure briller dans son regard dense et méditatif la sagesse ou les passions de la maturité. Quand, dis-je, tout cela finit par s'imposer à mes sens horrifiés, quand il me fut impossible de me le dissimuler plus longtemps, ni de le tenir à l'écart de tout ce qui en moi tremblait à cette idée, faut-il s'étonner que des soupçons terribles et inquiétants se soient insinués dans mon esprit, ou que mes pensées se soient anxieusement remémorées les contes étranges et les terrifiantes théories de la défunte Morella. J'arrachai dès lors à la curiosité du monde un être que la destinée me contraignait à adorer, et dans le rigoureux isolement de mon logis, j'observais avec une angoisse dévorante tout ce qui concernait ma bien-aimée. Et tandis que défilaient les années, que jour après jour je contemplais son sein, son doux, son éloquent visage, examinais le mûrissement de ses formes jour après jour, je découvrais de nouveaux éléments de ressemblance entre l'enfant et sa mère, la mélancolique et la morte. À chaque instant, ces ombres de similitude se faisaient plus nettes, plus précieuses et plus mystérieuses et plus terrifiantes dans leur aspect. Que son sourire fût celui de sa mère, voilà qui était concevable. Mais par la suite, cette identité si parfaite me fit frissonner. Je pouvais supporter qu'elle eût les mêmes yeux comme Morella, mais il sondait trop souvent les tréfonds de mon âme d'un regard qui révélait l'intense et déconcertante présence de Morella. Et dans le profil de son front élevé, dans les boucles soyeuses de ses cheveux, dans les doigts pâles qui y plongeaient, dans les intonations musicales de son discours et surtout, dans les phrases et expressions de la morte sur les lèvres de la vivante que j'aimais, je trouvais de quoi nourrir d'horribles et dévorantes pensées, de quoi nourrir un ver qui jamais ne mourrait. Ainsi passèrent 2 lustres de sa vie et ma fille n'avait toujours pas de nom. Mon enfant, ma chérie, étaient les termes les plus fréquemment dictés par l'affection paternelle, et le sévère isolement de sa condition avait rendu impossible toute autre relation. Le nom de Morella était mort avec celle qui le portait. Jamais je n'ai parlé d'elle à sa fille. Cela m'était impossible. En réalité, pendant la brève période de son existence, cette dernière n'avait reçu aucun signe du monde extérieur, sauf les rares qui avaient pu lui parvenir dans les limites étroites de sa réclusion. À la longue, cependant, la cérémonie du baptême apparut à mon esprit agité et troublé comme un possible remède aux terreurs de ma destinée. Mais devant les fonds baptismaux, j'hésitais sur le choix de son prénom. De nombreux se pressèrent à mes lèvres, de sages et de beaux, certains des temps anciens et d'autres d'aujourd'hui, des pays étrangers comme de mon pays, et de multiples appellations évoquant la douceur, le bonheur et la bonté. Qu'est-ce qui me poussa alors à convoquer la mémoire de la morte et enterrée ? Quel démon me força à murmurer ce nom dont le souvenir suffisait à faire refluer mon sang pourpre en torrent des tempes jusqu'au cœur ? Quel esprit malin prit la parole depuis les replis obscurs de mon âme lorsque, au milieu de ces allées sombres et dans le silence de la nuit, je chuchotais aux oreilles de l'homme de Dieu les syllabes « Morella ». Quel démon, ou pire encore, se fit convulser les traits de mon enfant et les recouvrit des couleurs de la mort lorsque, à peine prononcé ce nom tout juste audible, elle leva ses yeux vitreux du sol au ciel et retombant, prostrée sur les dalles noires du caveau familial, elle répondit « Je suis là ». Ces simples mots tombèrent froids, calmes et distincts au creux de mon oreille, et de là, comme du plomb fondu, sifflèrent et roulèrent jusque dans mon cerveau. Les années peuvent passer, mais le souvenir de ce moment jamais. Je ne fus en réalité aucunement ignorant du myrte et du pampre, mais la ciguë et le cyprès me couvrirent jour et nuit de leur ombre. Je perdis toute notion du temps et de l'espace, et les étoiles de ma destinée disparurent dans les cieux. Dès lors, la terre s'assombrit, et les figures qui la peuplaient passaient autour de moi comme des ombres fugitives, et parmi elles, je ne voyais que Morella. Les vents du firmament ne soufflaient qu'un son
à mes oreilles, et le clapotis des eaux murmurait à jamais « Morella ». Mais elle mourut, et de mes propres mains je la portai jusqu'à la tombe, et je me mis à rire d'un rire long et amer lorsque dans l'ossuaire où je déposai la seconde, je ne trouvai nulle trace de la première, Morella. Morella est une nouvelle de Edgar Allan Poe, extraite du recueil La chute de la maison Usher, intégrale des nouvelles, tome 1, publié aux éditions Libretto. Narration, réalisation sonore et musique, Eric Hansen.